possible to mitigate the losses from their livestock. Oyo renge kurwanirire kirogo kyobo governor ase county ya Kisii wetera ase kiama kia DAPK Professor Ongeri nigo abeire meya siasa ase getambe bono ase boigo abeire gakurwa bokoreri ase serikali ya county ya Kisii na boigo ase serikali nene no murike ito Frida Kerubo nigo aire chingakya ebene na gotwariganiria oroboti rwa Professor Ongeri kurwa chingaki asoete siasa oikaboniga bunabete gusire kirogo kyobo governor ase county gose gakuburie kirogo kyobo governor ase county ya Kisii korende akaba gakubuwa no mugavana we county ya Kisii Simba Arati. Professor Kegengo Ongeri nigaiboletwe omwaka bwiriwe mochi mikianda emerongo 35 imewadi ya Gesusu ebunge nyalibali masaba county ya Kisii. Nigo acholetwe ase entunde ntangani una omubunge onyalibali masaba omwaka bwiriwe mochi mikianda emerongo 53 1988. Omwaka oyoyo niga acholetwe koba omwaziri o technical training and applied technology. Omwaka bwiriwe mochi mikianda emerongo kianda nebere 1992 Professor Ongeri nigo abwetwe ase ekirugo kyobubunge nere Dr. Hezron Manduku. Aso mwako yo agachorwa no morai okabere bwense nyagosira Daniel Arap Moi una omuteneneli obotambe wekyombegia United Nation Environment Program UNEP. Chinga kiecho ni goboigo alinge omunyakirogo o Nairobi University Council. Omwaka bwiriwe mochi mikianda emerongo kianda netano nebere 1997 nigacholetu koba omubunge onyalibali masaba ase entunde ya kabere. Nigoboigo acholetu koba omwaziri we serikali ya county ya Kisii. Omwaka bwechiribubere nigo Professor Ongeri abete omwaziri wobochenu. Mwaka bwechiribubere na ibere Professor Ongeri agasiria ekirogo kyobojumbe ase entunde ya kabere gochia ase Dr. Hezron Manduku. Gati yo mwaka bwechiribubere na isano na ibere goika omwaka bwechiribubere na 10 na ibere akenyorera obubwina endebuna omojumbe onyalibali masaba. Chinga kiecho boigo nigo akolete emirimo una omwaziri bwechisemi. Agati yo mwaka bwechiribubere na 12 goika chiribubere na 13 agakora emirimo buna omwaziri wambangana ye chinse cheisiko boigo agatenena koboli ekirogo kyoba senator imeye county ya Kisii korende akabu na Chris Obure. Asobocholi bo mwaka bwechiribubere na 15 Professor Ongeri akenyorera obobui ase kirogo kyoba senator imeye county ya Kisii wetera ekiama gya ODM. Omwaka bwechiribubere emerongo 22 Professor Ongeri akanganya kurwa se kiama gya ODM wechia se kiama gya DAP Kenya na boigo koboli ekirogo kyobo governor ase abwetwe nere Paul Simba Arati. Frida Kerubo, Ndizi TV.